Syalom man bandu kam kerina Moria kekelengen kami, jumpa ka kita mulihi, lako banci radu ras kita mempersiapken dirinta, lako ikut kita i bas pelaksanaan PA Moria i bas minggu enda. Kata Dibata sebagai palas i bas kita ngerenungken kari i bas kita ngikuti PA Moria, tentuna kentisik nari ipeseh kami man banta kerina. Sope denga e, mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta. Tole kami reh ngataken bujur ku adep-adepenndu, Tuhan. Penemanindu kegeluhen kami, dat kami tetap kemalemen ate nggeluhi adep-adepenndu. Seh kami enda paksana kami mempersiapken diri kami, lako ikut kami merenungken ras banci idalinken kami kebenaren katandu. Ajari kami, pimpin kami selalu Kesahndu si Badia. I bas Kristus enda pertoton dingen pengarapen kami man bandu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen i bas kita ngikuti PA Morianta si buka erpalasken Kitap Matius pasal 5 ayat 43 seh ku bas ayat 48. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Mari ras kita ngikutisa. Engkelengi imbang-imbang. Enggo pe itehndu kerna ajaren enda, kelengilah temanndu, janah elem-elemlah man imbang-imbangndu. Tapi genduari kukataken man bandu, kelengilah imbang-imbangndu, janah ertoto man Dibata kerna kalak si erbahan kam ngenanami kiniseran. Alu bage kam enggo jadi anak-anak Dibata, sebab labo saja man kalak si mehuli ibereken Dibata matawari, tapi pe man kalak si jahat. Bage pe labo saja man kalak si bujur ibereken Dibata udan, tapi pe man kalak si la bujur. Sebab adi si engkelengi kam saja ngenca ikelengindu, man kade Dibata mbalas perbahanenndu e? La kin kalak si muat cuke pe bage ka nge perbahanenna? Janah kai kin lainna kam ras kalak si deban adi ras temanndu saja ngenca kam si perkuanen? Kalak si la nandai Tuhan pe bage nge perbahanenna. E maka kam harus serta bagi Bapandu si ni Surga pe serta. Endam iogeken kami sebagai palas renungenta i bas PA Moria. Mejuah-juah, salam sehat Moria kekelengen kami. Salam tangguh i bas Tuhan. I bas kita ngikuti PA Moria minggu enda. Tetap semangat Moria. Tetap mari sibenahi dirita ras kegeluhenta, pelayanenta, jabunta, lako banci palasta ngelakokensa kebenaran firman Tuhan. Tema si ibereken man banta i bas minggu enda emkapen, tetap erkeleng ate tanda pasu-pasu. I bas kegeluhenta si tep-tep wari, rusur kal sijumpai hal-hal si erbanca tondel ukurta. La palah enda rehna i bas kalak si deban. Ngenen dirita pe, ntah pe i bas dirinta sendiri, terkadang kita kecewa terhadap apa yang kita lakukan. Tentuna hal enda la menutupi kemungkinen seh maka megati i bas kita ngelakoken relasinta dengan orang lain, enda terkadang terganggu oleh hal ntah pe perbahanen si erbanca ceda ukurta. Tapi i bas paksa enda i bas kita ngikuti PA Moria, enda sada konsep si bereken man banta. Gelah i bas kita ngaloken kata enda, tentu lit sada perayakenta ke depan apa yang harus kita jalankan dan kita lakukan kehidupan kita di hadapan Tuhan. Ate kami ibabai kami i jenda emkapen konsep engkelengi imbang e me sada bagin erti pasu-pasu. Bagaimana kita memaknai kata enda bahwa engkelengi imbang enda, enda salah sada bagin kita ngaloken ras ngertiken, ndalanken pasu-pasu Tuhan i bas geluhta. Sada hal lebe si idah jenda emkapen imbang-imbang. Adi ikataken imbang-imbang e mekapen perbahanen kalak si jahat man banta, kalak si erbahan la payo man banta, seh maka enda baik arah pengeranana, baik arah sikap kegeluhenna, ras si debanna melukai hati kita. E maka ngerana ka kita sipeduaken, lit je konsep kekelengen ntah pe kasih. Jadi i bas litna konsep kasih, ntah pe kasih agape, si ngajari kita erbahan si mehuli. I bas erbahan si mehuli enda e me menyangkut ku bas perhatian kita, perbahanenta, engkelengi kalak si deban tanpa pamrih ntah pe enda la lit enda syarat-syarat tertentu yang harus kita tentukan, ras pe i bas pengampunan ras si debanna. Em ia perbuaten kasih ndai. Jadi i jenda, uga kita banci enda engkelengi imbang-imbang, kai dasarna maka banci keleng ateta imbang-imbang? Dasarnya adalah ini perintah daripada Yesus kepada kita. Kelengi, totokenlah imbang-imbangndu. Enda sada perintah si ibereken Yesus man banta, gelah kita sebagai Moria banci mengasihi musuh-musuh kita, orang yang melukai hati kita, yang membuat hidup kita sengsara, ras si debanna. Kita banci mengasihi mereka, mengampuni mereka, dan di dalam diri kita terjadi proses penyembuhan. Seh maka enda banci membawa dampak damai sejahtera i bas geluhenta. Jadi, i bas kita ngaloken perintah Tuhan Yesus enda, ini bukan hal yang gampang, tapi ini satu hal yang sulit dan sangat idealis. Tapi amin bage, apakah kita tidak mampu melakukan hal yang sulit tersebut? Pasti bisa. Karena perintah yang diberikan Tuhan kepada kita, satu hal yang Tuhan berikan kekuatan dan kemampuan untuk melakukan firman, tah pe perintah e, enggo leben berekenna man banta kerina. E maka tidak ada yang tidak mungkin kita lakukan, pasti bisa. Tapi harus kita megenggeng ras tutus ngelakokenca. Jadi adi ikataken i bas engkelengi imbang e sada bagin erti pasu-pasu, i ja enda letak pasu-pasu e? Sada hal lebe iingetken kita. Ketika ada hal keinginan kita untuk menjalankan perintah Tuhan. Kai si ikataken Yesus enda? Biak-biak si enggo ibereken Yesus i bas kegeluhenta enda, sidalinken, berarti enda bentuk kinirsadanta ras Tuhan. Adi kita ersada ras Dibata, ntah pe ras Yesus Kristus, pasti kita berdampak. Ngasup kita engkelengi, ngasup kita bereken perhatian man imbang-imbangta, ngasup kita mengampuni, kita mendoakan dia juga. I bas kiningasupenta ngelakoken hal si bagenda, erkiteken kita ersada ras Tuhan. Ulih kita ersada ras Dibata enda, enda me pasu-pasu si ibereken Tuhan man banta. Jadi, kalau kita berbicara soal pasu-pasu, bukan enda terletak pada berekenna gegeh kesehatan, kejuah-juahen, lit enda anak-anakta bagi ukurta kerina, pasu-pasu Tuhan pendahinta, tidak terletak hanya di dalam situ aja. Tapi terletak i bas kengasupenta ndalani kerina kegeluhen si la bagi ukurta enda, ngasup kita ndalanisa rikutken perintah Dibata, itu adalah bagian daripada pasu-pasu Tuhan man banta. E maka si peduaken i bas kita ngelakoken PA Morianta enda, yang menjadi renungan adalah, uga carana maka kita lanai erelem-elem nandangi kalak si la bagi ukurta. Ini sangat penting sekali. Adina dasar untuk banci enda silakoken, adi sinen i bas kitab Pilipi pasal 2, bagaimana Kristus menjadi usihen teladan man banta. Enda erbahanca kita merendahkan dirita i adep-adepen Dibata bage pe man manusia. Tidak ada yang perlu kita sombongkan dalam kehidupan kita. Bukan hak kita untuk menghakimi orang lain atas perbuatannya yang tidak baik. Itu hak Dibata. Hakta ras tanggung jawabta nina Tuhan, kelengi imbangndu. Totoken ia rusur. Bereken pengampunan dalam hati kita. Ula rusur kataken, "Eh, perban la kam e nge. Perban la nanamindu bagi si kunanami e. Adina kam ndai kam pe bagi aku e," ningen e, ula nari min hal si bagenda muncul i bas kita Moria. Tapi bagaimana kita bisa merendahkan diri kita? Siapa sih saya ini sebenarnya, Tuhan? Aku gia gua ka kin? Enggo me aku kalak bujur? Tentu lang. Adi aku pe melala denga kekurangenku, pernah kang aku melukai hati orang, pernah kang aku erbanca arah perlagu langkahku pengeranangku, ceda kang ate kalak kubahan. Tentuna i bas kesadaren si enda menempatken diri kita sama di hadapan Tuhan kerinana, seri kita sada ras si debanna. E maka adi seri nge kita, tentuna enda harapen i bas kita ngikuti PA Moria enda emkapen. Keleng ate Dibata e jadi palas i bas kegeluhenta. Adi kekelengenta enda palasna kekelengen Dibata si enggo sialoken ras silakoken ka e i bas kegeluhenta, tentuna enda biak erlem-lem enda Tuhan tidak pernah menanamkan biak si bage man banta. La pe layak kita ikelengi ras iselamatken, iselamatkenNa ras ikelengina kita. Em bukti kekelengenNa. Kita pe bage, Lako banci enda kita diampuni karena kita juga mengampuni orang yang bersalah kepada kita. Enda ajaren kinitekenta. Jadi, i bas kita mengampuni e, memahami hal si bagenda, biak-biak si payo tentu jadi sada perayaken si harus sidalinken i bas kegeluhenta. Si peduaken akap kami perlu jadi renungen i bas kita, cara apa yang harus kita lakuken gelah ula nari kita erelem-elem man kalak si deban. Perlu kepeken enda kita berpikir i bas kegeluhenta. Kita sangat bersyukur kepada Tuhan jika ada orang yang melakukan hal yang menyakitkan hati kita. Engkai maka bage ning kami? Mungkin melala kita la sepaham kerna si e. Kami sangat setuju erkiteken kai dasarna emkapen. Alu litna kalak ngelakoken perbahanen si jahat man banta, itu adalah tempat kita untuk bertumbuh dalam kehidupan iman percaya kepada Tuhan. Ula rusur sikataken, "Aku kalak si erkiniteken, kekelengen, kekelengen," ninta. Tapi ketika dituntut kita mempraktekkan kekelengen, bahkan engkelengi imbang-imbang e, kita tidak memiliki kesempatan jika hal ini tidak ada terjadi dalam hidup kita. Jadi, engkelengi imbang-imbang e, notoken imbang-imbang e, bisa kita buktikan bahwa kita benar melakukannya jika ada orang yang menyakiti hati kita. Adi lit kalak berniat ntah pe ngelakoken hal si jahat man banta, inilah saatnya. Murnikah kekelengen ras pe nggit kita notoken imbang-imbangta? Adi memang murni, saatnya kita praktekkan di dalam hidup kita. E maka i bas PA Morianta i bas minggu enda, tetaplah erkeleng ate. Keleng ate si rehna i bas Tuhan nari bas kita, sialoken ras silakoken i bas kegeluhenta, sebagai bukti pasu-pasu Tuhan enggo sialoken i tengah-tengah kegeluhenta. Selamat mengikuti PA Moria man banta kerina, Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo iorati kami. Pasu-pasu enda gelah banci erguna i bas kami ndalani kegeluhen kami, bage pe mengaplikasiken kebenaren kataNdu i tengah-tengah geluh kami selaku MoriaNdu. Enda me pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.